السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات وأولياء أمور الصف الأول إعدادي. النهاردة إن شاء الله هنبتدي الجزء الثالث من المراجعة النهائية. بعد ما خلصنا الكلمات وشرحنا سؤال المحادثة، هنبتدي نحل اختبارات كاملة على المنهج بالكامل بعد تعديل المواصفات على آخر وضع موجود. هنبتدي بالاختبار الأول. السؤال الأول طبعا زي ما احنا عارفين هيبقى listening، استماع، عبارة عن 4 جمل زي ما احنا شايفين كده. نبتدي احنا في الامتحان نقرا، بعد كده هيدخل المدرس وهيبدأ يسمعنا نص الاستماع واحنا هنختار. سؤال بسيط خالص، نفس فكرة سؤال ابتدائي وأسهل كمان. تمام، هسمعكم listen يلا. حبيبة مرزوق is a gymnast. She is 18. In the evenings, she trains for 5 or 6 hours. She wants to go to the Olympics. كده خلص الليسن. What is حبيبة مرزوق? A doctor, a gymnast, a teacher, a farmer. طبعا سهلة جدا. A gymnast. حبيبة is 16, 17, 19, 18. طبعا 18. How long يعني كم طول المدة. Does she train هي بتتمرن قد ايه؟ 10 hours 6 hours 7 hours 8 hours. هما طبعا احنا قلنا في ليسن من 6 ساعات ل6 او من 5 ل6 يبقى 6 hours. Where does حبيبة want to go؟ هي نفسها تروح فين؟ لندن، كايرو، the Olympics، school. طبعا the Olympics. السؤال التاني عندنا في امتحان الانجليش طبعا سؤال الديالوج المحادثة، وفي فيديو في القناة شرحنا ازاي نحل اي محادثة لازم نقراها كلها سنة اولى. زينب ومنى hello are you a new student يعني طالب. انت طالبة هنا نيو جديدة، هتلاقيها يس I am but I have got a sister here. انا عندي اختي هنا. زينب سألتها سؤال grade is she in، بتسأل عن اختها. grade 3 هي في سنة تالتة، يبقى طبعا grade يعني صف دراسي. she is in not 3A. she is in not 3A. what's her name؟ her name is محمد، مي محمد. what's her نقط؟ she plays the drums in the school نقط. Oh, I know her. She is very good نقط music. That's right, she loves music. نرجع من الأول تاني. نقط جريد اس شي ان، وهنا مفيش اسم، يبقى عايزين استفهام، يبقى ما وماذا يعني ايه. what grade؟ she is in class، هي في فصل تالتة أول. her name is May. what is her؟ she plays the drums. ممكن نقول what's her hobby؟ ما هي هوايتها؟ هي بتحب تعزف على درام في السكول. طبعا فرقة يعني ايه باند. Oh I know her she is very وجودنا جود بتاخد حرف الجر at. السؤال اللي بعده سؤال القطعة comprehension. القطعة لازم نقراها كلها على مهلنا وهنلاقي إجابات الأسئلة موجودة في القطعة. I am زياد and this is a picture يعني صورة of my classroom للفصل بتاعي. We often use tablets، احنا بنستخدم tablets in school في المدرسة. There are 2 laptop computers in the classroom، وعندنا 2 لابتوب. one laptop has got a mouse، فيهم واحد له ماوس يعني فارة، وطبعا ده في الوحدة الرابعة. I don't know why it's called a mouse، أنا مش عارف ليه هي اسمها ماوس. Do you know؟ هل أنت تعرف؟ and there is a printer، هناك printer يعني طبعة. 2 my friend عمر is printing his homework، عمر دلوقتي بيطبع الواجب. I have got a mobile phone، أنا عندي موبايل فون but it's in my bag. We don't use our phones in the classroom، مش بنستخدم الموبايل في الفصل. Mr. عثمان has got a phone in his desk، مستر عثمان عنده على المكتب الموبايل بتاعه. He is charging his phone with a phone charger، بيشحن موبايله دلوقتي بالشاحن الموبايل. And he has got a new MP3 player، ومعاه MP3 player اللي هو مشغل الأغاني. It's small and blue، إنه small يعني صغير وblue يعني أزرق. Can you see it؟ واخد خط تحت it. هل انت ترى ات هو وهي الغير العاقل؟ طبعا هنا الات تعود على مين؟ هل انت شايفه؟ طبعا تعود على الام 3 بلاير. What is عمر doing؟
أو what is Mr. عثمان doing. هنا Mr. عثمان has got a phone with this. He is charging his phone with a phone charger. يبقى ناخد خط كده في الامتحان نكتبها طبعا. دي إجابة السؤال الأول. what يعني ما أو ماذا. القطعة محتاجة حفظ أدوات الاستفهام. Is it important to use computers at school؟ هل من المهم إن إحنا نستخدم الكمبيوتر في المدرسة؟ why not؟ يعني هل الكمبيوتر له أهمية في المدرسة؟ طبعا yes. وأعمل مقص كده yes it is. طبعا ليه؟ because it is enjoyable. مثلا يعني ايه enjoyable؟ الكمبيوتر ممتع. useful مفيد. make learning easy بيخلي التعلم سهل. ده طبعا سؤال براحتنا خالص، الإجابة مفتوحة. what are the means of technology mentioned؟ يعني ذكرت. ما means of technology يعني وسائل التكنولوجيا اللي ذكرت في القطعة. طبعا في حاجات كتير احنا ممكن نكتب منهم تابلت، ممكن نذكر اللابتوب، ممكن البرينتر والام بي 3 بلاير. طبعا هو بيقول لي اذكر الوسائل الموجودة في القطعة. بعد كده هيجي 3 أسئلة اختيارات. أول نقطة the underlying pronoun it refers to. كلمة it بتشير لمين؟ mp3 player، printer، phone charger. طبعا it تشير إلى mp3 player. عثمان is a teacher مدرس، student طالب، زياد the friend صديق زياد، a classmate زميل دراسة. طبعا عثمان teacher. You can listen to music. احنا ممكن نسمع موسيقى باستخدام using mp3 player، printer، mouse، picture. طبعا mp3 player. السؤال اللي بعده 10 جمل اختيارات، 7 على الكلمات و3 على القواعد. Which sport can you not happy؟ السبورت بتاخد ايه؟ give، do، make، drive. طبعا which sport can make you happy يعني تجعلك سعيدا. do a sport make you happy. is an interesting subject مادة شيقة. مين في دول مادة؟ physics، athletics، olympics، electronics. طبعا مادة الفيزياء physics. we should never say احنا المفروض ابدا ما نقولش no things to other students. kind يعني طيب، unkind حاجات مش كويسة. good polite يعني مؤدب. طبعا unkind. all people الناس الاولد اللي هم الكبار في السن usually have white عندهم white games، beards، films، stars. طبعا لحية يعني beard. you should check your teeth. check يعني يفحص أو نكشف على التيث أسناننا at the dentist اللي هو طبيب الأسنان. privately، regularly، hopelessly، carelessly. طبعا بانتظام يعني regularly. أليس طبعا القصة بتاعت الوحدة الثالثة is the not character يعني شخصية in the story. مين؟ man، male، main. طبعا main يعني رئيسي، هي الشخصية الرئيسية في القصة، البطل هيرو. I'd like to a selfie at the top of pyramids. سيلفي تاخد البيراميدز يعني الأهرامات. طبعا عايز اخد سيلفي على الأهرامات. يلتقط سيلفي يعني give a selfie، make a selfie، take a selfie، تابع سيلفي. طبعا take a selfie. That's not father's car. هنا طبعا ده noun اسم، يبقى محتاجين صفة ملكية. I father، my father، my father، me father. طبعا my father. My mother not a clever tennis player. always is always، always is never. طبعا is always. تامر النادر playing now. now من الكلمات الدالة على زمن مين؟ المضارع المستمر، يتكون من am أو is أو are زائد الفيرب زائد ing. تامر ونادر هياخدوا eating على طول ولا is ولا eats ولا are؟ طبعا are eating. 10 جمل اختيارات. السؤال رقم 5 تصحيح الخطأ، هيجي 4 جمل. سلمى likes hers English teacher. برضو عندنا noun يبقى محتاجين صفة ملكية بتحب مدرستها here. are they visit the zoo؟ am with are زائد الفيرب زائد ing تبقى visiting. it's هدا's notebook كراسة هدى. طب نيجي نكتب هدى، ادي هدى نحط لها apostrophe اس هتبقى بالشكل ده. طبعا دي لو الاسم منتهي باس وهدى اخرها ايه مش اس. no there aren't some figs دي جملة منفية بتاخدش some، طبعا بتاخد any اللي هي طبعا الوحدة الثابتة. بعد كده عندنا write a paragraph 80 words 80 كلمة عن your family. your family يعني ايه؟ عائلتك. وطبعا عندكم في القناة
فيديو شرحنا ازاي نكتب مقدمة وخاتمة لأي باراجراف زي كده، وفي فيديو تاني قسمنا فيه موضوع البراجراف، وفي فيديو الأخير اللي هو موجود في القناة برضو كتبت فيه 10 موضوعات، أهم 10 موضوعات في المنهج، ومنهم طبعا يور فاميلي. الاختبار التاني listen استماع، يلا سمع حضراتكم الاستماع وحاولوا كده تحلوا من نفسكم. When we went to Siwa, we swam in the lake and climbed the mountain. We saw camels and slept in a tent in the desert. It was my favorite holiday. أقول تاني بسرعة. When we went to Siwa, we swam in the lake and climbed the mountain. We saw camels and slept in a tent in the desert. It was my favorite holiday. Where did you go? هنا الرحلة كانت فين؟ to Cairo, to Siwa, to Alex, to Luxor، طبعا to Siwa. We in the lake saw, ate, swam, slept، طبعا البحيرة swam. We saw and slept in a tent. Dogs, cats, cows, camels، طبعا camels. It was my not holiday, favorite holiday, bad holiday, happy holiday, sad holiday، طبعا favorite holiday. السؤال التاني محادثة باسم وحمادة. Who is your best friend؟ حمادة، من هو أفضل صديق عندك؟ قال له he is أيمن my cousin، ابن عمي. How not is he؟ he is 13، عنده كم سنة؟ 13، يبقى how إيه؟ طبعا how old، كم عمره. He is in the same classroom. What are his not subjects؟ he likes science and math، يبقى مفضل يعني إيه؟ طبعا favorite، ما هي مواده المفضلة. And what is his favorite not؟ favorite not he is not basketball، يبقى what's his favorite sport؟ he is not basketball، ممكن أقول جيد فيه good. ايه is he tall؟ هل هو طويل؟ قال لي yes ونزل به، يبقى هنعمل عملية المقص. is he tall؟ هل هو طويل؟ yes he is. وزي ما قلنا في فيديو في القناة بنشرح ازاي نحل اي محادثة بطريقة سهلة. comprehension القطعة last August، في شهر أغسطس اللي هو شهر 8. when the weather was hot، لما الجو كان hot حار. we went to the beach، ذهبنا إلى البيتش، beach طبعا هو الايه الشاطئ. we went to the beach near my home in هرجادة، بالقرب من هرجادة في منزلنا. مريم made this sandcastle، عملت sandcastle، أخذنا sandcastle يعني قلعة من الرمال. there was a cave، وكان هناك كهف. in the rocks، في الصخور. but مريم didn't want to go into it، ما كانش عايز يدخل جواه. it تعود طبعا على الحاجة اللي قدامها اللي هو طبعا كان الكهف. because she was frightened، و frightened يعني خائف. last October، في شهر 10 we visited my uncle, aunt and cousins in Cairo، عمي وخالتي وولاد عمي في القاهرة. we had a picnic، عملنا نزهة خلوية يعني فسحة كده من يومين، حاجة خفيفة خالص أو نزهة كده، ورجعنا الأزهر بارك لحديقة الأزهر. we ate، أكلنا delicious food، delicious طبعا أخدناها يعني لذيذ، طعام لذيذ. then we played games and my cousin علي rode his bike. when I was 8، عندما كان عندي 8 سنين went to Siwa. we swam in the lake، عمنا في البحيرة. and climbed the mountain، وتسلقنا الجبل. we saw camels، رأينا جمال. and slept in a tent، ونمنا في الخيمة in the desert. it was my favorite holiday، ودي كانت أجازتي الفيفورite. do you think that they enjoyed؟ هل هم استمتعوا ب their visit to Cairo؟ why؟ طبعا زيارتهم للقاهرة، هم عملوا بيكنيك وأكلوا طعام لذيذ، طبعا ممكن نقول yes because لأنهم، وأبدأ أكتب من هنا they had a picnic، قاموا بنزهة in الأزهر بارك، حديقة الأزهر. وكمل and they ate delicious food. what does the underlined word it، كلمة it دي refer يعني تشير.
كلمة it تشير لإيه؟ نقرا الجملة اللي قدامها. مريم didn't want to go it. هو طبعا كان بيتكلم عن الكيف، الكهف. why didn't، why يعني لماذا، بنجاوب عنها على طول يا إما because يا إما to لأن لكي، وبيكوز معناها لأن. ليه مريم ما قدرتش تخش الكيف؟ لو قرينا هنا didn't because she was frightened. she was frightened. يعني ايه frightened؟ يعني كانت خائفة. السؤال اللي بعده اللي تشوز على القطعة. أول جملة عندنا the word frightened means very. frightened معناها ايه؟ strong قوي، happy afraid angry. طبعا afraid angry يعني غاضب. الأزهر بارك is in. الأزهر دي، حديقة الأزهر دي فين؟ في كايرو. هرجادة سي وأسوان طبعا في كايرو. August is a not month. شهر 8 ده not month. winter month، winter يعني الشتاء. في الشتاء ولا summer صيف ولا autumn الخريف ولا spring اللي هو الربيع؟ طبعا August شهر 8 صيف. سؤال تشوز 10 جمل، 7 الكلمات، 3 على القواعد. خالد swimming every day. swimming تاخد ايه؟ go swimming، give swimming، try swimming، drive swimming. طبعا go. my friend is not علي. يدعى ويسمى called given thrown ate. طبعا is called يعني يدعى أو يسمى. means usual عادي. مين في دول معناها usual؟ typical busy kind friendly. طبعا typical يعني عادي. my best friend is رقية. أفضل صديقة عندي رقية. we are both كلانا احنا الاتنين in the school basketball group system crew team. طبعا team crew يعني طاقم. حبيبة مرزوق wants to not her dreams يعني أحلام. drive destroy take achieve. طبعا تحقق يعني achieve. we have to follow the school. احنا لازم نتبع السكول ايه؟ rules rulers. طبعا rules يعني القواعد. she works for هي تعمل في 573 اللي هي 57 hospital مستشفى السرطان for no money من غير فلوس. يبقى she does not work. necessary voluntary training driving. طبعا voluntary يعني كده هي بتعمل عمل زي حاتم وحازم تطوعي. not a whiteboard over there. سبورة there is there are there were هي سبورة واحدة. a whiteboard يبقى there is. what not now من الكلمات الدالة على المضارع المستمر. am with و are زائد الفيرب زائد I ng. لو بصينا على الاختيارات is he writing does he write is he write he writing. طبعا is he writing. there are two not raisins on rice pudding. في زبيب كتير يبقى there are too many. الزبيب طبعا يعد في الانجليش. السؤال اللي بعده correct تصحيح الخطأ. she can jumps very high. احنا خدنا كان وكانت و have got و has got بيبقى عندهم الفعل فين؟ المصدر. يبقى طبعا كان jump. مصطفى love doing art at school. طبعا مصطفى مفرد هتبقى loves مضارع بسيط. doesn't come late for school. احنا خدنا الامر بكلمتين يا اما بالمصدر يا اما على طول بدون. مفيش حاجه اسمها doesn't. منى went to the zoo. went ذهبت فعل ماضي. next يعني القادم يبقى طبعا went امتى؟ last week. write a paragraph 80 word. a story يريد قصة قرأتها. وعندكم في القناة في فيديو في 10 موضوعات منهم قصة احنا قرأناها. انا كاتب لكم عن أليس. اللي عايز يكتب عن هايدي برضو مفيش اي مشكلة. الاختبار الثالث معانا listen. نقرأ كده الليسن. انا هسمعكم الليسن وحاولوا تحلوا من نفسكم. محمد صلاح is my favorite sports star. He plays football. He is very good at scoring goals. He is a fast runner. He is a fast runner. What is محمد صلاح؟ محمد صلاح ايه؟ sport star, teacher, doctor, driver. طبعا sport star نجم رياضي. What game ما اللعبة؟ does محمد صلاح play volleyball, football, tennis, basketball. طبعا football.
محمد صلاح is very good at not goals, writing, scoring, reading, watching, scoring. محمد صلاح is a runner, fast runner, slow runner, happy runner, quiet runner. طبعا fast runner. سؤال المحادثة أيمن وحلمي. How do you like traveling to school؟ كيف تحب السفر إلى المدرسة والذهاب يعني؟ I like cycling. بحب أركب دراجة to school every day. نقط do you like cycling وفي هنا because وأنا شرحت قبل كده وأنت طالما في because من غير تفكير بسأل بكلمة لماذا. لماذا يعني إيه؟ why؟ because it's not an healthy way to travel. احنا قلنا السايكلينج في الدرس صحي وإيه؟ cheap. يعني إيه cheap ورخيص؟ Do you always arrive on؟ هل أنت تصل on نقط في الوقت المحدد اسمها on حاجة؟ له yes I am never late. أنا عمري ما بتأخر. يبقى on إيه؟ on time. Do all children in your school cycle to school؟ هل كلهم بيروحوا سايكل بالعجلة؟ No. Some children go نقط foot سيرا على الأقدام بتاخد حرف الجر إيه؟ on. غير الباقي كله بياخد by. قال له really walking المشي is also المشي أيضا نقط. قال له that right. يبقى المشي أيضا صحي مثلا. صحي يعني إيه؟ healthy. قال له that's right يعني هذا صحيح. هنا في واحدة اسمها نسمة بعت لصاحبتها اسمها نجوى بتقول لها how are you؟ كيف حالك؟ You want to know what my parents do at the weekend. انت عايزة تعرفي الوالدين بتوعي بيعملوا ايه في الويك اند. تبدأ تحكي لها my father works with computers بيشتغل على الكمبيوتر. my mother is a teacher وماما مدرسة. my dad never بابا أبدا works at the weekend بابا عمره ما بيشتغل أبدا في الويك اند. but sometimes my mom looks at students homework بتبص على واجب الطلاب لأنها مدرسة. we often go shopping غالبا بنعمل shopping when it's very hot لما الجو بيكون حر. we usually احنا عادة go to the park. my brother always plays football when he go there. أخي دائما يلعب كرة قدم عندما يذهب إلى هناك. there يعني هناك. نقرا الجملة من أولها عشان نعرف. when it's very hot we usually go to the park احنا بنروح البارك. أخي يلعب كرة قدم هناك يبقى there تعود على البارك. he is very good at football. what about you؟ هو بيحب كرة القدم. طب وانتي what do you do at the weekend؟ best wishes نسمة. أول سؤال what does نسمة mother مامة نسمة sometimes do at the weekend؟ مامة نسمة بتعمل ايه في الويك اند؟ looks at students homework. نكتب دي في إجابة رقم 1. what is the main idea of نسمة إيميل؟ الفكرة أو ما هي الفكرة الرئيسية للإيميل بتاع نسمة. الفكرة الرئيسية اللي بتتكلم عنها نسمة ايه؟ طبعا what they do at the weekend أو the weekend اللي هي الايه اللي هي عطلة نهاية الأسبوع. do you think that نسمة is happy at the weekend؟ هل نسمة كانت مبسوطة؟ طبعا yes. وممكن نكتب أي حاجة. طبعا ممكن نقول إنها go to the park بتروح الايه البارك هنا هيت. وممكن طبعا نقول إنها go shopping يبقى ممكن نكتب she goes shopping بتذهب للتسوق. and she goes to the park. choose 3 جمل برضو على القطعة. أول جملة بيقول لي they usually go to the park غالبا بيروحوا البارك امتى؟ at the weekend when they are busy when it's not very hot when it's hot طبعا when it's not very hot. my dad never at the weekend sleeps travel works watches طبعا works. the underlined word there الكلمة اللي تحتها خط كلمة there أنا جاوبتها وأنا بقرا بتعود على البلاي جراوند على الملعب على الشوبينج على البارك على الفوتبول طبعا البارك. choose سؤال الاختيارات. you should your study and your hobbies انت لازم تعمل نوت بين المذاكرة والهوايات. balance توازن practice stay spend طبعا balance. صلاح always a lot of goals صلاح بيعمل ايه؟ scores gains gets through طبعا scores يعني يحرز. it's easy to on the icon انها من السهل ان احنا نقعد على الايكون اللي هي الايقونة. use click make send طبعا click. what's your favorite؟ قال له فوتبول. الفوتبول تعتبر habit
subject hobby science طبعا hobby. As a gymnast she for 5 or 6 hours daily teaches trains studies swims طبعا تتمرن trains حبيب مرزوق. I usually music on the radio الميوزك تاخد go music make music listen to music do music listen to music. Your is your parent's son parent son اللي هو ابن الوالدين يبقى يقرب لنا ايه your uncle your brother your cousin your dad طبعا your brother. These children not play football الأطفال دول not doesn't don't aren't طبعا don't play عشان جمع. He arrived at school 7 o'clock الساعة بتاخد ايه in 7 o'clock on 7 o'clock at 7 o'clock for 7 o'clock طبعا at. What's نقط now نوع من الكلمات دي على المضارع المستمر am with و are زائد الفيرب زائد ing يبقى happening. correct تصحيح الخطأ. that is تقى هذه هي تقى. his car is red طبعا تقى مؤنث يبقى نقول her car مش his car his مع الهي. تامر drink tea every day every day من الكلمات ده على المضارع البسيط اللي هو بيقول بإضافة s أو es أو s مع المفرد. تامر مفرد هتبقى drinks. These are the boys football shirts طبعا boys يعني أولاد التيشيرتات بتاعتهم ونحط فصل عليا فقط عشان يبقى آخرها اس. يونس loves learn about the past بيحب يدرس الماضي طبعا loves وenjoy وجود at وباد at دول لهم قاعدة بيجي بعدهم الفيرب زائد ing هتبقى learning. عندنا باراجراف عن your school day يومك المدرسي وقلنا موجود في القناة في فيديو فيه 10 موضوعات أهم 10 موضوعات من المنهج موجود برضو a day in your life يوما في حياتك. الاختبار الرابع معانا عندنا برضو هنبدأ بسؤال الليسن سؤال الاستماع. هسمعكم كده النص معايا وحاولوا تحلوا أول بأول. The Cheshire Cat is a funny and friendly animal. He tells Alice about Wonderland and helps her to find different places and characters. أول جملة عندنا The Cheshire Cat is a funny class subject animal block طبعا animal. The Cheshire Cat is very friendly sad adventurous famous طبعا friendly. The Cheshire Cat not Alice about Wonderland sees tells helps meets طبعا هي أخبرت أليس و helps her to find طبعا tells Alice about Wonderland. What does the Cheshire Cat help Alice to find? Games, stories, places, books طبعا places. عندنا المحادثة رشاد ومريم. Where are you مريم? I am here in the living room أنا هنا في living room. What are you not here? ماذا أنت not لا nothing. Why يفعل يعني طبعا doing. Why I want to play أنا عايز ألعب not together هتلعب but I don't like chess يبقى هنا عايزة تلعب chess يعني شطرنج but I don't like chess. نقط play table tennis ما تيجي نلعب table tennis يبقى هي بينا يعني let's. I am not good at tennis. What about not to music طبعا الموسيقى هتاخد ايه listening عشان what about يبقى ده الفيرب زائد ing. That sounds nice هذا لطيف. I love music most. Me too. We both love music احنا بنحب الموسيقى. Yes I love not the drums too يعزف على الدرامز يعني ايه طبعا playing the drums. love بيجي بعد الفيرب زائد ing. ندخل على القطعة. محمد صلاح is my favorite sports star. He plays football for a very good team in Europe. He plays for Egypt too بيلعب برضو مع مصر. He is very good at scoring goals هو جيد في إحراز الأهداف. He is a fast runner and a clever footballer بيجري بسرعة ولعيب ماهر. محمد صلاح has usually got a big smile عنده ابتسامة عريضة وكبيرة وجميلة. He is quite short for a footballer هو قصير بالنسبة للاعب كرة قدم. He is 1.75 meters tall طوله 175 سنتي. محمد صلاح has good dark curly hair شعره كيرلي ودارك and a beard وعنده لحية. He is a kind person شخص kind. He gives money يعطي فلوس to build schools and hospitals in Egypt. He also gives the money to poor people.
he is very friendly and he always talks to his fans. وبيحب دايما يتكلم مع الفانز اللي هم المشجعين. he has not got much time for hobbies. ما عندوش وقت للهوايات. but when he is at home he enjoys playing video games and watching films. ويحب مشاهدة الأفلام. what is the best title for the passage؟ ما هو أفضل عنوان للقطعة؟ طبعا my favorite sports star محمد صلاح، أو sports أو famous footballer، لاعب كرة مشهور. who does صلاح talk to؟ بيتكلم مع مين؟ طبعا talk to his fans. do you think صلاح is a great sports star؟ هل هو لاعب عظيم؟ طبعا هنقول yes، وعندنا أسباب كتيرة because لأنه he is fast and scores يحرز a lot of goals أهداف كتيرة، و he is a fast runner. عندنا 3 جمل اختيارات على القطعة، والقطعة بيجي عليها 6 أسئلة، 3 بأدوات استفهام و3 choose. when someone is a star لما يكون في حد نجم it means he is clever and has many hobbies، is a footballer، gives money to people، many people like him. طبعا many people like him ناس كتير بتحبه. fast is the opposite عكس كلمة fast، short، weak، slow، friendly طبعا بطيء slow. one of Salah's hobbies إحدى هوايات صلاح is giving money to the poor، building schools، getting much time، playing video games طبعا playing video games. سؤال الاختيارات gymnastics is a type of subject، sport، object، team طبعا sport. all students come to the school not when they hear the bell. school hall hill طبعا hall اللي هي القاعة المدرسية. I don't like watching TV. I think it's مش بحب التلفزيون. fantastic، interesting، surprising كلهم صفات معناهم مدهشة. boring لأنه ممل. something scary يعني مخيف makes you feel sad bad funny frightened. a or am person takes good decisions يأخذ قرارات جيدة. decision يعني قرارات. stupid غبي scary sensible angry زي Alice sensible. my arms are weak دراعي ضعيف so I can't up that box get pick give drive pick up that box. حبيبي مرزوق is a top in Africa gymnastics gym طبعا gymnast. نقط نبيلة sister play tennis عندنا طبعا هنا play مصدر ونبيلة مفرد يبقى do does don't not طبعا does. my father gave not his watch. my father gave not his watch اداني الساعة مثلا. gave I gave my give mine give me أعطاني. we can not money to help the poor. give gave giving to give كان بيجي بعده طبعا هو كانت الفعل في المصدر يعني الفعل بدون أي إضافة ده ماضي ده ing ده to المصدر يبقى give. تصحيح الخطأ أسامة likes playing football basketball but tennis يبقى football basketball طبعا and tennis. the wind stopped and we go on a boat trip. stopped فعل ماضي يبقى go المفروض يبقى في الماضي went الجملة كلها ماضي. there are too much raisins too many الزبيب يعد. we should eat too many crisps and cakes ناكل كريسبس وكيكس طبعا shouldn't يعني الحاجات دي طبعا مضر. write a paragraph your favorite hobby هواية مفضلة طبعا عندنا الفوتبول عندنا الريدنج أي هواية ممكن نتكلم عنها وفي فيديو مكتوب موجود في القناة في كل الموضوعات. الاختبار الخامس اختبار رقم 5 سمع لحضراتكم الليسن. last week I traveled to Aswan. I bought our tickets at Ramses station. There were people from many countries on the train which left Cairo at 8 o'clock. أول سؤال when did you travel to Aswan؟
طبعا yesterday, last week, last year, last month. هو قال last week. I bought not at Ramses station pens, books, tickets, bags. طبعا tickets. There were people from many not on the train, countries, classes, cities, towns. طبعا countries. When did the train leave كايرو؟ القطار هيغادر القاهرة الساعة كام؟ طبعا at 11 o'clock, at 10 o'clock, at 8 o'clock, at 9 o'clock. هو طبعا قال which left كايرو at 8 o'clock الساعة 8. محادثة آن وسارة تقول لها هاي where are you from؟ انت منين؟ قالت لها I am Egyptian أنا مصرية. And you؟ I am not London أنا من لندن. Oh how did you not to Egypt؟ مثلا كيف جيتي مصر؟ By plane. I am here أنا هنا not my family مع عائلتي. What's your father's job؟ He is a dentist علامة استفهام. And what's your mother's؟ طب ومامتك؟ She is a like my mother دي زي ماما. she is a teacher too ماما أيضا teacher مدرسة. كده احنا فهمنا موضوع المحادثة. نرجع من الأول تاني. Where are you from؟ I am Egyptian. And you؟ I am not London. يبقى أنا من لندن. من يعني إيه هنا؟ طبعا from زي ما قالت لها فوق. How did you not to Egypt؟ How did you come؟ يعني يأتي by plane. I am here with my family أنا هنا مع عائلتي. What's your father's job؟ He is طبعا هي هتلاقيها dentist يبقى dentist يعني طبيب أسنان. طيب what's your mother's؟ She is a طبعا لازم teacher لأن هي تحت في الجملة الأخيرة. سارة هتلاقي she is a teacher too. يبقى المحادثة لازم نقراها يعني dentist هنا اهي وteacher هنا برضو موجودة تحتها. سؤال القطعة. Alice Adventures in Wonderland is a famous children's story. دي قصة أطفال مشهورة. Alice's adventure begins when she goes to Wonderland عندما ذهبت لبلاد العجائب. Alice thinks that Wonderland is interesting but it's a strange place. إنه مكان strange يعني مكان غريب. She is a sensible girl. هي بنت حكيمة وعاقلة. But she doesn't understand Wonderland يعني لم تفهم بلاد العجائب. Alice is also brave وbrave يعني شجاع and clever ماهر. الكلمات دي كلها أخدناها في المنهج. She meets a lot of interesting characters. جابلت شخصيات كتير. Alice often sees the white rabbit. The white rabbit is very busy على طول مشغول. And he is very late على طول متأخر. He always runs fast. The Cheshire cat is a funny animal. حيوان funny مضحك. He has got a big smile. عنده ابتسامة عريضة. And he is very friendly ودود. He tells Alice about Wonderland. هو أخبر أليس عن Wonderland and helps her to find different عشان تجد places and characters. The Queen of Hearts ملكة القلوب is not very nice مش لطيفة. She is a scary person شخص مخيف. She is always angry and she shouts بتصرخ at people. وعندكم فيديو في القناة احنا شارحين في القصة بالتفصيل. Alice is brave شجاعة so she is not frightened of her. At the end of the story all the characters help Alice. كله ساعد Alice so she can go home again علشان ترجع المنزل مرة أخرى. Why is not the Queen of Hearts nice؟ ليه ملكة القلوب مش nice مش لطيفة؟ لأنها scary وshouts at people. يبقى دي نكتبها في رقم 1. Who is usually very late؟ مين اللي على طول very late؟ مين اللي متأخر؟ طبعا the white rabbit الأرنب الأبيض هو على طول متأخر. السؤال الثالث. Why do you think the Cheshire cat is helpful؟ هي ليه ال Cheshire cat helpful؟ طبعا لأن she is friendly. She tells Alice about Wonderland and helps her to find different places. دي هتبقى إجابة رقم 3. Going to Wonderland tells us that Alice الذهاب لوندرلاند أخبرنا إن Alice scary clever and brave weak frightened. طبعا clever and brave. brave شجاع is the opposite هي عكس شجاع. frightened strong funny angry طبعا خائف frightened. when someone is funny he or she is always angry has a big smile is dangerous always scary طبعا big smile. choose الاختيارات. I always tell my young brother
أنا دايما بأخبر أخي الصغير. music stories games matches طبعا stories يعني قصص. It's not to cycle to school. It's fast. It's unhealthy. It's healthy. It's quick. طبعا صحي إن احنا نروح المدرسة بالعجلة. I go to the cinema not a week. 2 a week, twice a week, 1 a week, 4 a week, twice a week. I write what I am going to do in my diary, book, password طبعا diary مفكرة يومية. My brother he is 2 meters tall, long, short, fast طبعا tall. It's half not 10 just now. Post 2 past 2. It's half past 10 يعني 10 ونص الآن. As a or an she doesn't have a father or mother. ما عندهاش father or mother. Musician موسيقي. Honest child orphan طبعا يتيم orphan. I like reading stories نقط طه حسين. To, with, for, by طبعا هنختار by. There not any woman in the car. woman طبعا جمع يبقى was, wasn't, were, weren't طبعا there, weren't. Not the children like playing chess. الأطفال do, does, is, are طبعا do the children. تصحيح الخطأ. You shouldn't always clean your teeth. نظف أسناننا طبعا يجب أن should. How did the match yesterday. طبعا how was كيف كانت المباراة. Stop playing on your phone and توقف عن اللعب على الفون and listens طبعا فعل عمر هتبقى listen to me. عبد الله didn't felt well yesterday. didn't يجي بعدها طبعا infinitive المصدر يبقى didn't feel يعني لم يشعر. felt ده الماضي. write a paragraph. your best friend أفضل صديق. وقلنا في فيديو في القناة في 10 فيديوهات 10 براجرافات أهم براجرافز موجودة في المنهج اللي المفروض نذاكرها. وبكده نكون وصلنا لنهاية الاختبار رقم 5. انتظرونا إن شاء الله في الفيديو القادم هنكمل باقي الاختبارات. ياريت على قد ما نقدر اللي يستفيد من الفيديو يحاول يشيره على قد ما يقدر لأصحابه أو لزمايله، لأن طبعا أنا ما عنديش وقت إن أنا أعمل كده لباقي الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.